E vwala, mo bann ser konpatriot, Morisien, Morisienn, ki pe ekout mwa a Lil Moris e inpe atraver lemond. Dokter Anish Verma, kardiolog dan Langleter. Zordi, zedi, nou revini ek enn nouvo video. Dan sa video la, nou koz lor enn topik ki mo panse afekte boukou dimoun ki follow mo page, sirtou dan lakardiolozi. Se le topik de high cholesterol. Savedir dimoun ki ena kolesterol ki for, elevated cholesterol level. Be nou koz enn tipe lor kolesterol dan sa video la, ki savedir kolesterol e ki so bann problem, et cetera. Kolesterol, se kwa? Kolesterol, se enn, nou kapav apel li enn fatty substance, setadir enn espes enn fat ki ena dan disan, ek sa li sirkil otour zot lekor, li sirkile around the body, pou ena bann fonksion dan dimoun so lekor. Ok, sa se kolesterol. Be dimoun kapav panse, be toultan nou panse kolesterol li enn move zafer, me ki so fonksion dan dimoun so lekor, kolesterol? Me kolesterol, mo kapav dir zot, li bien inportan pou enn dimoun so lavi, very important for life. Ou bizin ena kolesterol dan ou lekor pou ou form ninport ki selil, ninport ki sel ki ena dan lekor, bizin enn kolesterol pou protez li. Ena bann zafer kouma kolesterol, bizin sa pou form bann chemicals kouma bann labil, labile ki ena dan zot gallbladder pou ed zot dizer zot manze, sa li form ek kolesterol. Ek osi kolesterol bizin pou tou bann hormonn ki ena dan lekor, ena boukou hormonn ena kolesterol ki bizin pou devlop sa bann hormonn la, sirtou bann sex hormone, et cetera, bizin ena kolesterol pou devlop sa. Ek ena bann sertenn vitaminn, par exanp, vitaminn D, ki bizin kolesterol pou synthesize sa, pou form sa. Savedir kolesterol, li enn zafer inportan. Mo kone boukou dimoun kan pans kolesterol, zot panse li toultan enn move zafer, me se pa le ka. Kolesterol, li kapav, bizin sa dan lekor. Le problem ki arive, se kan kolesterol la vinn tro for, so level vinn eksesif, lerla ki gagn problem. Be kouma gagn kolesterol dan lekor? Kolesterol dan lekor, se laplipar, zot kapav dir 80% de zot kolesterol dan lekor, se forme par zot liver. Savedir zot lefwa, liver ki form 80% kolesterol dan enn dimoun so lekor. Leres 20% la, li sorti depi zot manze, setadir zot bann food sources. Me 80% se zot liver ki produce sa. Ena de tip de kolesterol ordinerman. Kolesterol, fason li fonksione, se ki li combine ek bann protein, ek sa bann protein la, zot kapav pans li kouma bann ti bato ki amenn kolesterol la otour zot lekor, kot bizin li, li depoz li laba. Be kan protein la ek sa kolesterol la, li combine, apel sa enn lipoprotein. Be lerla, kan nou get lor sa baz de lipoprotein la mem, ki nou al konpran ki savedir enn good cholesterol, setadir enn kolesterol ki, par exanp, apel sa le HDL, high density lipoprotein. Sa se ordinerman nou dir se bann good cholesterol. Sa li ramas bann kolesterol eksesif dan lekor, li reamenn li dan lefwa pou lefwa tir li depi dan zot lekor, pa gagn sa eksesif kolesterol la. HDL. Bann lezot kolesterol ki pa HDL, bann non-HDL, kouma zot dir, sa se apel sa, ou kapav apel sa bann bad cholesterol. Bad cholesterol ki li fer li, li kol dan bann arter. Arter, se samem bann tib disan ki ena dan lekor, partou, partou dan zot organn. Sa bad cholesterol la, li kol ladan, dan sa bann lining de sa arter la, li kol ladan. Ek si li kontigne kole ek li blok sa, lerla mem dimoun koumans gagn bann problem kouma heart attack, zot kapav gagn stroke, zot kapav gagn atake. Parski si li blok, par exanp, enn arter dan zot brain, dan zot laservel, zot kapav gagn stroke. Si li blok enn arter dan zot leker, zot kapav gagn heart attack. Alor, sa bad cholesterol la, akoz sa apel li bad cholesterol, parski li kol dan bann arter ek li kapav bous bann arter la with time. Ena enn lot parti de kolesterol dan sa mem topik la, apel sa bann triglycerides. Me sa, se another type of fat. Triglycerides, so relation ek cardiac disease enn tipe mwins, me selman ena dimoun, nou ankor panse ki kan zot ena triglyceride an excess, sa osi li enn risk factor for heart disease. Kestion se poz, kifer enn dimoun gagn high cholesterol? Ena bann sertenn kestion, sorry, ena bann sertenn rezon ki zot kapav, zot pou konpran ki zot kapav kontrole, ena bann rezon ki beyond zot control, bann koz la, hein. Vedir bann koz ki dan zot kontrol, par exanp, se zot diet. Boukou dimoun ki pran bann zafer kouma saturated fat, bann fat bien satire dan zot diet. Kouma zot rapel, se 20% de kolesterol vinn de fat. Alor, si zot pran saturated fat, sa li kapav ogmant zot kolesterol. Si zot fime, sa se enn de bann risk factors. Enn dimoun, kan li pa fer otan exersis, kolesterol, so bad cholesterol monte. Ek sirtou, kan pa fer exersis, pwa osi monte ek high body weight, li donn zot an increased risk of bad cholesterol. Alor, so ena fat, diet, pa fer exersis, pa kontrol pwa, ek fime. Ena bann zafer ki pa dan zot kontrol. Par exanp, nou kone ki kan bann dimoun vinn pli aze, setadir zot laz ogmante with age, their cholesterol level li ogmante at the same time. Ok? Vedir sa li pa dan zot kontrol. Vedir pli zot vinn pli vie, zot risk de high cholesterol li la. Nou kone ki bann dimoun, bann misie, zot risk de high cholesterol li higher ki bann madam, par exanp. Par kont, kan bann madam ariv laz de menopoz, zot risk de high cholesterol li ogmante lerla osi. Vedir zot kapav gagn sa kolesterol la ogmante apre menopoz. Ena bann lezot kondision dan lafami, ena bann fami kot sa high cholesterol la, li run dan fami la. Sa apel sa bann, ena enn separate set of condition ki apel sa le familial hypercholesterolemia. Setadir, dan fami la, ena enn problem zenetik ki deroule dan sa fami la, kot boukou dimoun gagn cholesterol elevation. Ek ordinerman, dan sa fami la, dan sa bann fami la, bann dimoun gagn heart attack bien zenn, zot kapav gagn bann stroke, se atake bien zenn, tousala. Ena bann lezot medical conditions ankor, par exanp, si zot ena liver disease, par exanp, problem lefwa, problem lerin, ek osi si zot ena diabet, sa bann zafer la kapav afekte ek ogmant zot kolesterol, ek osi enn lot kondision ki zot pe panse, zot the thyroid gland. Thyroid gland, li underactive, sa li kapav ogmant zot kolesterol osi. Lot zafer ki nou bizin koze ankor, se an term de bann sintom. Ki bann sintom de high cholesterol? Sa ki inportan, kouma nou ti koze dan dernie fwa, se kouma, parey, enpe parey kouma ipertansion, kolesterol osi, so pena sintom. Laplipar ditan, bann dimoun ki ena high cholesterol, zot pa gagn bann sintom, me selman, zot kapav gagn bann sintom de, par exanp, enn heart attack, enn stroke, ki'nn koz par sa high cholesterol la. Me kolesterol la par limem, li pa koz bann sintom. Ena fwa, kan kolesterol la li bien, bien eleve, ek sirtou kan li run dan bann fami, ena bann dimoun kapav gagn bann sertenn deposit de kolesterol dan zot lapo, zot kapav gagn dan zot joints, ouswa anba kot lizie. Sa apel sa bann xanthelasma ek bann zafer koumsa. Me sa, se plito pou bann spesialis an kolesterol, me for all intents and purposes, kolesterol, li pa koz otan sintom as such. Vwala, vedir an summary, kolesterol, li enn zafer ki inportan pou lekor fonksione. Le problem arive, se kan kolesterol la, li vinn tro eleve. Mo'nn dir zot enn tipe, ena de tip de kolesterol, good cholesterol ek bad cholesterol. Bad cholesterol la, samem ki blok bann arter, koz heart attack, koz stroke. Mo'nn explik zot enn tipe kifer gagn high cholesterol dan lekor, diet, laz, bann sertenn medikaman, bann madam kan ariv menopoz, tou sa bann zafer la kapav koz high cholesterol. Laplipar dimoun ki ena kolesterol eleve, zot pa gagn sintom, me zot kapav gagn bann sintom de bann konsekans de elevated cholesterol, kouma enn heart attack, et cetera. E vwala, sa se enn summary de high cholesterol. Dan laprosenn video, nou koz enn tipe lor bann bann tes de high cholesterol, ki bann tes bizin fer si zot pe suspect ki zot ena high cholesterol, e ki bann tretman ek bann intervention nou kapav fer kan enn dimoun ena so kolesterol for. E vwala, mo espere zot trouv sa video la useful. Si zot find li useful, like, share, follow Healthy Mauritius. Ek nou revini biento pou koz lor tretman de elevated cholesterol. Si zot ena kik kestion touzour, avoy mwa an mesaz ou dan comments, mo sey reponn zot. E a biento.